أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله القائل: النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد القائل: وخير نسائها خديجة، والقائل أيضا: لقد رزقت حبها فأنا أحب من يحبها. وعلى آله وصحابته المهديين وأزواجه التي تشرفن بعشرة سيد المرسلين، خصوصا لسيدتنا خديجة الكبرى التي نالت وفازت بخدمة خاتم الأنبياء والمرسلين، وشهدت يوم بعثة رسول رب العالمين. أما بعد، Alhamdulillah Rabbil Alamin. Segala puji kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala. Di malam ini kita seberataan berkumpul, seberataan berduduk sama-sama hadir di majelis ini, bahkan membacakan sebahagian daripada kisah ataupun cerita hidup seorang yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Seperti dikatakan oleh sebahagian ulama, inda dzikris salihin tatanazzalur rahmatir rahmanil ghaffar. Pada ketika dibacakan kisah hidupnya kaum salihin, maka di situ turunlah rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Bahkan dikatakan, idza tuliyat siyarul arifin billah 'alal mu'minin billah yaqwa imanuhum. Apabila disebutkan kisah hidupnya kaum arifin kepada orang-orang yang beriman, niscaya Allah Subhanahu wa ta'ala akan menambah keimanan dalam hati mereka, karena kisah hidupnya kaum arifin adalah cerminan daripada pengamalan ilmu yang mereka ambil daripada kitabullah dan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan kisah hidupnya kaum arifin adalah cerminan daripada ilmu yang mereka ambil langsung, bahkan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tanpa perantara. Kita membacakan sebahagian riwayat daripada seorang yang dimuliakan Allah, Sayyidatuna Khadijah radhiyallahu anha. Beliau dikenal sebagai wanita yang mulia, wanita yang salihah. Bahkan beliau adalah istri daripada junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Darinya dilahirkan segala keturunan baginda Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yang mulia, Sayyidatuna Khadijah. Beliau dilahirkan kurang lebih 15 tahun sebelum kelahiran baginda kita sallallahu alaihi wasallam. Dilahirkan dari golongan kaum Quraisy, yang dimana Sayyidatuna Khadijah radhiyallahu anha adalah seorang yang terlahir dari bangsa yang mulia, yang seketurunan dengan baginda kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Silsilah keturunan Sayyidatuna Khadijah radhiyallahu anha bertemu dengan baginda kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam pada datuk beliau yang bernama Qusay. Baginda kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ibnu Abdullah ibni Abdul Muttalib ibni Hashim ibni Abdi Manaf ibni Qusay. Sayyidatuna Khadijah radhiyallahu anha bintu Khuwailid
ibni Asad ibni Abdul Uzza ibni Qusay. Jelas bahawa Sayyidatuna Khadijah radhiyallahu anha terlahir daripada nasab nang agung, dan Sayyidatuna Khadijah radhiyallahu anha adalah seorang pedagang yang dikenal kaya raya, seorang pedagang yang dikenal berhasil dalam setiap perdagangannya, seorang pedagang mempunyai kekayaan yang melimpah, dan beliau adalah seorang yang sangat dermawan, seorang yang sangat lemah lembut serta kasih sayang kepada fuqara dan masakin, di mana Allah Subhanahu wa taala menghendaki kepada Ummul Mukminin Sayyidatuna Khadijah radhiyallahu anha guna mendapatkan kebaikan dunia maupun kebaikan akhirat, maka Sayyidatuna Khadijah radhiyallahu anha diperkenalkan dengan seorang laki-laki yang baik akhlak, terpuji, jujur, dan dikenal nama beliau dengan Muhammad, dan dijuluki dengan julukan Al-Amin, yakni seorang yang sangatlah dipercaya. Baginda kita sallallahu alaihi wasallam berkenalan dengan Sayyidatuna Khadijah radhiyallahu anha, di mana Sayyidatuna Khadijah mengundang baginda kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke rumah Sayyidatuna Khadijah radhiyallahu anha. Dan dikala itu Sayyidatuna Khadijah radhiyallahu anha menawarkan kepada baginda kita sallallahu alaihi wasallam guna menjadi pemimpin daripada juru dagang, membawa dagangan kepemilikan Sayyidatuna Khadijah radhiyallahu anha ke kota Syam atau ke negeri Syam. Dan dari keadaan baginda kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang dijuluki di kalangan orang-orang Arab pada ketika itu dengan julukan Al-Amin, maka Sayyidatuna Khadijah mempercayakan kepada baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam perdagangan kepemilikan Sayyidatuna Khadijah radhiyallahu anha. Kepercayaan tersebut diterima oleh baginda kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang di mana baginda kita sallallahu alaihi wasallam berangkat ke negeri Syam membawa dagangan kepemilikan Sayyidatuna Khadijah radhiyallahu anha. Pada ketika itu Sayyidatuna Khadijah menyuruh seorang pembantu yang bernama Maisarah guna membantu keadaan baginda kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika menjalani perdagangan tersebut. Maisarah pun menemani baginda kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai di mana perdagangan tersebut dilaksanakan oleh baginda kita sallallahu alaihi wasallam. Berangkat beliau ke negeri Syam membawakan dagangan Sayyidatuna Khadijah radhiyallahu anha, serta sampai kembali pulang ke kota Makkah. Dagangan yang dibawa oleh baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam habis dengan keuntungan yang melimpah. Sayyidatuna Khadijah radhiyallahu anha pun berterima kasih kepada baginda kita sallallahu alaihi wasallam dengan keberhasilan tersebut. Akan tetapi lebih daripada itu, Maisarah yang menjadi suruhan daripada Sayyidatuna Khadijah radhiyallahu anha untuk membantu baginda kita sallallahu alaihi wasallam, beliau pun sekaligus memperhatikan gerak-gerik dan hal ehwal keadaan baginda kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan cerita tersebut disampaikan kepada Sayyidatuna Khadijah radhiyallahu anha,
baik itu tentang kejujuran, baik itu tentang perilaku serta akhlak yang mulia yang dimiliki oleh baginda kita sallallahu alaihi wasallam, disampaikan oleh Maisarah, diceritakan dengan serinci-rincinya kepada Sayyidatuna Khadijah radhiyallahu anha. Bahkan cerita daripada Maisarah tersebut yang menyatakan tentang berbagai keajaiban yang terjadi pada baginda kita sallallahu alaihi wasallam, dan hal tersebut dirasakan oleh semua orang yang mengiringi baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada ketika perjalanan dagang tersebut. Di antaranya Maisarah memperhatikan awan yang selalu menaungi baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam selama di dalam perjalanan. Unta yang sedianya unta tersebut dalam perjalanan yang panjang dengan keberkahan baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unta tersebut tunduk dan patuh, dan perjalanan tersebut yang sedianya panjang dan jauh ditempuh bahkan dirasakan dalam keadaan sangat mudahnya. Ini adalah kali pertama Maisarah menemukan keajaiban pada setiap orang yang membawa atau dipercaya untuk membawa dagangan Sayyidatuna Khadijah radhiyallahu anha dalam setiap perdagangannya. Hal tersebut, yakni cerita yang disampaikan oleh Maisarah kepada Sayyidatuna Khadijah radhiyallahu anha, semakin membuat hati Sayyidatuna Khadijah radhiyallahu anha terkesan dengan keadaan yang sangatlah luar biasa pada diri baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mengingat 20 tahun yang telah lampau, seorang rahib yang bernama Bukhairah telah menceritakan kepada Sayyidatuna Khadijah radhiyallahu anha bahwa di golongan Arab ini akan dilahirkan seorang manusia yang mulia, seorang manusia yang menjadi khatamul anbiya, akhir dan penutup daripada segala nabi Allah subhanahu wa ta'ala, dan beliau adalah seorang yang mulia, dinamakan atau dikenal nama beliau dengan nama Ahmad. Hal tersebut meyakinkan dalam diri Sayyidatuna Khadijah radhiyallahu anha bahwa Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang dimaksud oleh rahib yang bernama Bukhairah tersebut. Melewati lisannya Nafisah binti Umayyah, Sayyidatuna Khadijah radhiyallahu anha melamar baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nafisah pun menyampaikan niat baik Sayyidatuna Khadijah radhiyallahu anha kepada baginda kita sallallahu alaihi wasallam dengan menyatakan bahwa, wahai Muhammad al-Amin, maukah engkau apabila ada seorang wanita yang mulia, baik akhlaknya, keturunan terpuji, dan sangatlah elok parasnya, meminang diri engkau? Baginda kita sallallahu alaihi wasallam beliau bertanya, siapakah ia wahai Nafisah? Nafisah pun menjawab, ia adalah Khadijah. Baginda kita sallallahu alaihi wasallam beliau berkata, sesungguhnya aku melihat Khadijah adalah seorang perempuan yang mulia, akhlaknya terpuji, bijaksana, terpelihara daripada segala pekerjaan kaum jahiliyah. Dan menanggapi hal ihwal yang demikian itu, baginda kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam bermusyawarah kepada segala keluarga baginda kita Muhammad, dan hasil daripada musyawarah tersebut adalah paman-paman daripada baginda kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyetujui pinangan daripada Sayyidatuna Khadijah radhiyallahu anha tersebut. Terjadilah perkawinan yang mulia, terjadilah perkawinan yang agung, terjadilah perkawinan yang dimana menjadi rahmat daripada seluruh umat baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidatuna Khadijah berkawin dengan baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umur beliau pada ketika itu 40 tahun,
dan baginda kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam umur beliau pada ketika itu kurang lebih 25 tahun. Kadang kita bertahun nang kaya apa gerang bibinian ya kan nang berstatus sebagai janda umur 40 tahun ya kan mesti kita melihat nang kaya itu. Maka jauhkan fikiran kita itu daripada gambaran Sayyidatuna Khadijah radhiyallahu anha. Sayyidatuna Khadijah adalah seorang perempuan yang sangatlah elok parasnya. Kada kawa dibandingkan lawan bibinian nang moyang ini. Kenapa? Karena Sayyidatuna Khadijah radhiyallahu anha kada sakadar bungas. Sayyidatuna Khadijah punya akhlak nang mulia. Sayyidatuna Khadijah radhiyallahu anha punya tutur kata nang lemah lembut. Bahkan dari akhlak Sayyidatuna Khadijah radhiyallahu anha itulah satu titik pembeda yang tidak akan pernah ditemui oleh wanita sesudahnya. Bahkan dikatakan beliau adalah afdalu wa sayyidatun nisa'il alamin. Beliau adalah istri yang paling utama. Beliau adalah istri yang paling utama bahkan di antara istri baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Istri baginda kita Muhammad adalah seafdal perempuan yang pernah dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bahkan lebih afdal daripada istri Nabi nang hidup sebelum baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu istri baginda kita Muhammad. Dan Sayyidatuna Khadijah adalah seafdal istri baginda kita sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau kita hendak membandingkan, kada usah dibandingkan lawan bibinian selain daripada Khadijah. Artinya misalkan istri selain baginda kita Muhammad, lawan bini Nabi kita Muhammad nang lain aja kada kawa dibandingkan Sayyidatuna Khadijah. Ini kemuliaan yang luar biasa. Bahkan di antara satu kemuliaan Sayyidatuna Khadijah yang tidak dimiliki oleh istri baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang lain, keturunan baginda kita Muhammad yang sampai saat ini ada itu adalah keturunan Sayyidatuna Khadijah radhiyallahu anha, bukan keturunan istri baginda kita Muhammad yang lain. Itulah afdalnya Sayyidatuna Khadijah. Rahim nang mulia, rahim nang diberikan Allah Subhanahu wa taala kepantasan untuk melahirkan zuriat nang mulia. Nah, jadi kalau kita jana kayak apa kisahnya Sayyidatuna Khadijah nanti. Bahkan dalam satu hadis baginda kita Muhammad, beliau menyatakan Allah tidak akan pernah menggantikan untuk diriku wanita yang lebih baik daripada Khadijah. Nah, itu karena dalam satu riwayat Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha, beliau pernah menegur baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam karena baginda kita Muhammad tidak pernah bosan menyebut, mengenang, menceritakan kebaikan Sayyidatuna Khadijah. Padahal Sayyidatuna Khadijah sudah meninggal dunia. Nah, apa tanggapan baginda kita Muhammad pada ketika itu? Beliau menjawab, Allah tidak akan pernah menggantikan untukku wanita yang lebih baik daripada Khadijah. Nah, itu sudah menjelaskan tentang bagaimana kemuliaan Sayyidatuna Khadijah. Bahkan beberapa hadis yang meriwayatkan tentang di mana baginda kita sallallahu alaihi wasallam beliau memuji dan menceritakan kebaikan Sayyidatuna Khadijah. Di antaranya di mana baginda kita pernah berkata, wanita-wanita mulia yang kemuliaannya akan selalu dikenang sepanjang masa, salah satunya adalah Khadijah radhiyallahu anha.
wanita mulia yang menjadi penghulu dari ahli surga, di antaranya adalah Khadijah radhiyallahu anha. Itulah kemuliaan Ummul Mukminin. Banyak kemuliaan Sayyidatuna Khadijah radhiyallahu anha yang dibukukan, bahkan di dalam salah satu manaqib Sayyidatuna Khadijah yang berjudul Al-Bushra fi manaqib Sayyidatuna Khadijah radhiyallahu anha, yang diceritakan oleh Profesor Dr. Al-Muhaddis wal Mufassir Abuya As-Sayyid Muhammad bin Alwi bin Abbas Al-Maliki Al-Hasani, yang menceritakan tentang bagaimana besarnya, bagaimana mulianya Sayyidatuna Khadijah radhiyallahu anha, yang kemuliaan beliau tersebut tidak akan pernah dimiliki oleh wanita yang hidup baik sebelum ataupun sesudah Sayyidatuna Khadijah. Jadi kadada yang lebih mulia daripada itu. Kita cari sebelum atau sesudah, tidak ada wanita yang lebih mulia daripada Sayyidatuna Khadijah. Karena Allah Subhanahu wa ta'ala hanya pernah menitipkan salamnya untuk satu wanita, yakni Sayyidatuna Khadijah radhiyallahu anha. Salam yang disampaikan oleh malaikat Jibril menandakan kemuliaan yang tidak akan pernah dimiliki setiap wanita yang pernah dijadikan oleh Allah adalah Allah menitipkan salam untuk Sayyidatuna Khadijah radhiyallahu anha. Beliau adalah seorang wanita yang dimana beliau adalah orang pertama di dalam riwayat yang beriman kepada baginda kita sallallahu alaihi wasallam. Keimanan Sayyidatuna Khadijah adalah keimanan yang bukan hanya menjadi rahmat bagi kita umat baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Keimanan tersebut adalah rahmat tersendiri bagi baginda kita sallallahu alaihi wasallam. Karena dengan keimanan Sayyidatuna Khadijah, Allah meringankan beban yang ada pada baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang dimana baginda kita Muhammad pada ketika itu beliau mengemban amanah Allah Subhanahu wa ta'ala untuk menyampaikan risalah kenabian di kaum Quraisy atau di bangsa Arab dan umumnya ke seluruh umat manusia dengan rahmatan lil alamin. Itulah Sayyidatuna Khadijah radhiyallahu anha yang tidak henti-hentinya beliau menyokong, membela, mendukung dakwah baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan kebijaksanaan Sayyidatuna Khadijah radhiyallahu anha ini adalah satu hal yang menenangkan hati baginda kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada ketika beliau ditemui oleh malaikat Jibril pada kali pertama di Gua Hira, pada ketika membawa wahyu Allah Subhanahu wa ta'ala yang pertama. Baginda kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam kembali dengan gemetar menemui Sayyidatuna Khadijah radhiyallahu anha, menyatakan, wahai Khadijah, selimuti aku. Wahai Khadijah, selimuti aku. Telah terjadi sesuatu perkara yang luar biasa pada diriku. Sayyidatuna Khadijah radhiyallahu anha adalah orang yang pertama yang mendengarkan cerita dari baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan pendapat Sayyidatuna Khadijah adalah pendapat yang luar biasa bijaksana. Allah Subhanahu wa ta'ala tidak pernah akan menghinakan dirimu. Allah Subhanahu wa ta'ala akan memberikan satu kemuliaan untuk dirimu. Allah Subhanahu wa ta'ala tidak akan pernah menyia-nyiakan dirimu. Kata-kata Sayyidatuna Khadijah adalah kata-kata yang menenangkan hati baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, menyokong dakwah baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan seluruh apa yang dimiliki oleh Sayyidatuna Khadijah. Bukan hanya fikiran beliau, bukan hanya tenaga beliau, bukan hanya nasihat beliau, akan tetapi seluruh harta yang dimiliki Sayyidatuna Khadijah
dihadiahkan untuk kepentingan syiar serta dakwah agama ini. Harta yang luar biasa banget. Apakah itu hanya untuk kecintaan baginda, kecintaan Sayyidatuna Khadijah kepada baginda kita Muhammad? Maka dinyatakan bukan hanya kecintaan Sayyidatuna Khadijah kepada baginda kita sallallahu alaihi wasallam, Sayyidatuna Khadijah mencintai seluruh umat baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka ulama pun menyatakan, kiranya kita mengenal baginda kita sallallahu alaihi wasallam seorang pejuang besar, seorang pejuang yang agung, seorang pejuang yang tidak akan pernah lekang kemuliaannya di telan masa. Maka pandanglah di belakang baginda kita sallallahu alaihi wasallam ada wanita yang mulia, wanita yang bahkan mencintai kita umat baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebelum kita dilahirkan ke dunia ini. Ia mencintai kita bahkan lebih daripada ibu kita sendiri, Sayyidatuna Khadijah radhiyallahu anha. Kemuliaan yang tiada terhingga, kemuliaan yang tidak dapat diukur dengan apapun, akhirnya mengiringi kemuliaan orang yang selalu dimuliakan Allah Subhanahu wa taala kembali ke hadratnya, ke hadrat yang maha mulia, ke hadrat Allah Subhanahu wa taala, zat yang maha pencipta. Di tanggal 11 Ramadan 3 tahun sebelum hijrah baginda kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke Madinah, Sayyidatuna Khadijah radhiyallahu anha pun dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan ridha dan diridai, membawakan kemuliaan, membawa kecintaan bagi setiap umat baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baginda kita sallallahu alaihi wasallam pun turun sendiri ke dalam liang lahatnya, menghantarkan jasad yang mulia, jasad Sayyidatuna Khadijah radhiyallahu anha pada pembaringan terakhirnya, dan meletakkannya dengan tangan beliau yang mulia, memperbaiki tanah di pekuburannya sebagai rasa cinta baginda kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada Sayyidatuna Khadijah radhiyallahu anha. Dalam jumlah umur kurang lebih 65 tahun beliau kembali ke hadrat sang pencipta, dan dalam salah satu hadis yang pernah diucapkan oleh baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam tentang kemuliaan ini, beliau mengatakan, laqad ruziqtu hubbaha fa ana uhibbu man yuhibbuha. Sungguh aku telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala satu karunia yang besar, yakni rasa cinta kepada Khadijah, dan aku pun akan mencintai setiap orang yang mencintai Khadijah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan sebaik-baik tempat kepada Ummul Mukminin Sayyidatuna Khadijah radhiyallahu anha dalam naungan rahmat serta curahan keridhaannya. Mudah-mudahan kita yang berada di sini dicatat oleh Allah Subhanahu wa taala, dipandang oleh Allah sebagai pencinta-pencinta Sayyidatuna Khadijah radhiyallahu anha. Berharap bahwa kita pun mendapatkan bahagian rahmat dari rahmat Allah Subhanahu wa taala yang beliau berikan kepada Sayyidatuna Khadijah. Mudah-mudahan Allah mengampuni dosa kita, mengampuni kesalahan kita serta kekhilafan, dan mengampuni dosa serta kesalahan kedua orang tua kita, seluruh keluarga berikut jiran tetangga. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memanjangkan umur kita dalam keadaan sehat afiat, berikut ketaatan kepada Allah, serta Allah Subhanahu wa taala mengabulkan hajat kita, baik itu hajat dunia maupun hajat akhirat. Dan apabila Allah taala mengambil umur ini, maka mudah-mudahan Allah mengakhiri umur kita dalam keadaan husnul khatimah dengan keberkahan Sayyidatuna Khadijah beserta suami beliau yang mulia serta berkat para zuriatnya yang mulia. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس لا إله إلا الله والله أكبر بالله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ذكر بعد الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إلا الله لا إله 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 لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم سبحان الله بحمده سبحان الله بحمده سبحان الله سبحان الله بحمده سبحان الله بحمده سبحان الله سبحان الله بحمده سبحان الله وبحمده الله يا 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 الله صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين الحمد لله رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وصل وادي وبلغ تقبلت وما قرأ وعملنا من أنواع الخيرات بفضلك وجودك وغرام وحسنك في هذا المجلس وغرمنا هدية واصلة ورحمة منك نازل وبركة شاملة وصدقة متقبلة نقدم ودال لحضرة سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وسلم والمرسلين آله وصحابة وقرابة والتابعين وتابعين تابعين وتابعين بإحسان ليوم الدين وبدأ إلى أربعة أئمة من المقرين في الدين والعلماء العاملين والفقهاء والمحدثين والقراء والمفسرين والأولياء والصالحين مثل ثواب ذلك مع مزيد البركة وحسنك جانب القبول والامتنان والخيرات الحسن لا يرى عبدك النازل سيدتنا خديجة الكبرى سيدة فاطمة الزهراء وبنها الحسن سيدنا الحسن والحسين وذرية منصور وفروح ثم إلى روح سيدنا الحسن البصري والشافعي الشيخ عبد القادر الأجل والشيخ محمد بن كريم الشهيد بالسماني ثم إلى صاحب هذا الجلال والشيخ محمد رشيد بن عبد الله المجيد والشيخ محمد رشيد بن محمد والشيخ محمد شرون بن عبد الله ومولى الشيخ محمد زين بن عبد الغالي وصوله ثم إلى روح مشايخنا ومعلمنا من الأولياء والعلماء في هذا البلد ومثل ثواب ذلك إلى أرواح من اجتمعنا هاهنا بسببهم على ما نهى أهل البيت وعلى ما نهى أهل الحاضرين في هذا المجلس اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم اجرح بالمغفرة والنعمة والشفاعة عليهم واجعل في قبرهم الضياء والنور والبهجة والروح روحا والسرور من يومنا هذا إلى يوم البعث والنشر إنك مرغم رب غفور ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم.